Gadewch i ni weddïo. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddysbryd arnom, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni ddechrau trwy ganu emyn rhif 21. Wrth orsedd y Jehofa mawr, plyged trigolion byd i lawr, gwybydded pawb mai ef sydd Dduw, yr hwn sy'n lladd a gwneud yn fyw. Emyn rhif 21, gwn i sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa, fe fydd 'na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal nos Iau yma, Ionawr 17, am 7:30 drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gawn ni ganu tra rwy'n heistedd emyn rhif 497. 497. Mewn darlleniad o Pistol Paul at Titus, sydd chydig cyn Hebreaid. Just ar ôl 2 Timotheus, felly mae Titus y drydedd benod a'r adnod gyntaf. Titus penod 3, dechrau yn yr adnod gyntaf. Dwg ar gof iddynt fod yn ddarostyngedig i'r tywysogaethau a'r awdurdodau, fod yn ufudd, fod yn barod i bob gweithred dda, bod heb gablu neb, yn anymladdgar, yn dirion, gan ddangos pob addfwynder tuag at bob dyn, canys yr oeddem ninnau hefyd gynt yn annoethion, yn anufudd, yn cyfeiliorni, yn gwasanaethu chwantau ac amryw felyswedd, gan fyw mewn drygioni a chenfigen, yn ddigasog, yn casáu ein gilydd. Eithr, pan ymddangosodd daioni a chariad Duw ein hachubwr tuag at ddyn, nid o weithredoedd cyfiawnder y rhai a wnaethom ni, eithr yn ôl ei drugaredd yr achubodd efe yn ni, trwy olchiad yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr Ysbryd Glân, yr hwn a dywalltodd efe arnom ni yn helaeth trwy Iesu Grist ein Hiachawdwr, fel, gwedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef, yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddo. Gwir yw'r gair, ac am, ac am y pethau hyn yr ewyllysiwn i ti fod yn daer, fel y byddo i'r sawl a gredasant i Dduw ofalu ar flaenori mewn gweithredoedd da, y pethau hyn sydd dda a buddiol i ddynion. Eithr gochel gwestiynau ffôl, ac achau, a chynhennau, ac ymrysonau ynghylch y ddeddf, canys anfuddiol ydynt ac ofer. Gochel y dyn a fyddo heretic wedi un ac ail rybudd, Gan wybod fod y cyfryw un wedi ei ŵyn-droi ac yn pechu, gan fod yn ei ddamnio ei hunan. Pan ddanfonwyf Artemas atat, neu Tychicus, bydd ddyfal i ddyfod ataf i Nicopolis, canys yno yr arfaethais ei afu. Hebrwng Senas y cyfreithiwr, ac Apollos yn ddiwyd, fel na byddo arnynt eisiau dim. A, dys a dysged yr eiddom ninnau flaenori mewn gweithredoedd da, i anghredu angenrheidiau, fel y byddont yn ddi-ffrwyth. Y mae'r holl rai sydd gyda mi yn dy annerch. Annerch y rhai sydd yn ein caru ni yn y ffydd. Gras fyddo gyda chwi oll. Amen. A bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein Harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, o Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron. I ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i'th di, i ddod ger bron dy orseddfainc sydd yn orseddfainc o ras, ac i ni yn cael ein hatgoffa y bob un tro mai nid oherwydd unrhyw beth i ni wedi ei wneud, neu pwy ydym ni, ond i ni yn dod oherwydd haeddiannau yr Arglwydd Iesu Grist, a thrwy yr hyn a wnaeth e trosom, i ni yn gallu dod ger dy fron, ac i ni yn diolch mai o dy ras di yw'r cyfan, ac o Dduw yn gwybod petai unrhyw beth yn ddibynnol arnom ni, yna mor bell o dy bethau di byddem. Ond o Dduw, i ni yn diolch i ti, i ti weithio ar ein calonnau, rhoi'r awydd i geisio dy wyneb, ac i ni yn diolch am y fraint o cael dod i ti, i ganu dy glodydd, i ddarllen dy air, i alw ar dy enw. Ac o Dduw, wrth i ni gyhoeddi ffordd iachawdwriaeth, i ni yn gofyn y byddi di yn bresennol yma, y byddi di yn presenoli dy hun yn ein plith, yn tywallt ysbryd arnom. O Dduw, i ni yn gofyn am fwy o ymweliad, am fwy o, o ymwybyddiaeth o'th bresenoldeb nag i ni wedi ei brofi o'r blaen. I ni'n gofyn am ymweliad tebyg i'r rhai sydd wedi bod yn ein gwlad dros canrifoedd. Ac o Dduw, i ni hyd yn oed yn gofyn am fwy o bresenoldeb na'r hyn a fu yn y blynyddoedd gynt. I ni yn gofyn o Dduw am waith mawr ohono ti. Does dim un ffordd arall o Dduw i ni'n gwybod. Mae'n rhaid i ti weithio. Dyna'r unig gobaith yn ein bywydau ni o ddydd i ddydd, i ti weithio a rhoi dy nerth i ni fod yr hyn dylsen ni fod. Ond hefyd o Dduw, i ni'n ymwybodol mai dyna'r unig gobaith sydd i'r wlad hon. Does dim perswadio yr un enaid. Does dim gobaith o Dduw i trawsnewid un bywyd. Ond i ni yn gwybod, dim ond i ti ddweud y gair, ac y bydd cenedl cyfan yn troi oddi wrth ei, ei pechod ac yn troi tuag atat ti. Felly o Dduw, rho'r gair i ni'n gofyn o Dduw y byddi di yn dod. Ydyn ni ddim yn deall pam yr oedi o Dduw. I, i ni yn ymddiried ac yn credu yn dy sofraniaeth ac yn pwyso ar hyn ac yn gwybod fod y cyfan yn dy ddwylo di. Ac eto, Dduw, wrth i ni edrych ar dy enw yn cael ei bardduo a pobl yn troi cefn ac yn chwerthin am dy bethau di, o Dduw, i ni yn gofyn y byddi di yn prysuro yn ôl i'n plith ac yn gweithio yn rymus unwaith eto. Diogela'n hamser yma heddi ac yn gofyn o Dduw i ti fod gyda ni yn ystod y dyddiau sydd yn dod ac yn cyflwyno ein cwrdd ar nos Iau yn gofyn i ti i fod yn bresennol yno hefyd, o Dduw, yn gofyn i ti ddod lawr hyd yn oed nawr i rhoi dy gweddïau i ni, y byddwn ni yn gofyn y pethau yr wyt ti am i ni ofyn amdanynt, ac o Dduw, y byddwn ni yn yn aros ac yn disgwyl am yr atebion, yn chwilio am yr atebion, yn gwybod i sicrwydd y bydd ateb yn dod gan i ti rhoid y weddi yn y lle cyntaf. O Dduw, tyrd felly, rho ffydd i ni nawr i ddisgwyl pethau mawr ohonot ti. Trugarha wrthym, cadw'r un drwg i ffwrdd. Nertha ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu emyn rhif 465. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro y math raw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad ger llaw. 465 gyn i sefyll i'w chanu. Bydd o'n testun o Titus y drydedd bennod a'r seithfed adnod. Titus pennod 3 ac adnod 7. Fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ras ef yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddol. Nawr, er bod tystiolaeth pob Cristion yn wahanol, fydd e'n ddiddorol clywed hanes tystiolaeth pob un sydd yn proffesu yma heddi, a rhai ni'n nabod, a fyddwch chi yn gweld fod yr amrywiaeth yn rhyfeddol o ran manylion ac amgylchiadau, cefndir. Byddai pob math o straeon gwahanol. Byddai pob stori, pob hanes, yn gwbl wahanol, oni bydde. O ran sefyllfa teuluol, o ran petai chi wedi cael eich magu mewn aelwyd Gristnogol a'i pheidio, petai chi wedi byw yn y ddinas neu yn y wlad, petai chi wedi yn gyfarwydd ar emynau, ddim yn gyfarwydd ar emynau, petai chi yn rhywun oedd yn credu mewn Duw neu ddim yn credu mewn Duw, o ran personoliaeth, ac yna sut deithoch chi i feddwl am bethau ysbrydol a thragwyddol, Mi fyddai hynny'n amrywio yn fawr iawn o berson i berson. Ac er bod hyn yn wir, mae pob un yn dilyn yr un patrwm. Mae'n swnio'n rhyfedd pan ych chi'n meddwl am y fath amrywiaeth mewn tystiolaeth, ond er hynny, fe fydd pob un Cristion fan hyn yn dilyn yr union yr un patrwm. Mi fydda un thema yn rhedeg trwy pob un tystiolaeth. Pan ych chi'n gwrando, dwi'n gwybod os chi erioed wedi cael y sefyllfa hynny, mae'n hyfryd yn eistedd mewn cyfarfod yn gwrando ar dystiolaeth, a dwi wedi bod mewn ambell i gyfarfod, a, a, a'r mwyafrif, byddwn ni'n dweud, dwi'n gallu uniaethu â hynny'n llwyr, er bod nhw'n llwyr wahanol o ran cefndir ac amgylchiadau. Ond mae'n frawychus hefyd pan ych chi'n clywed ambell i dystiolaeth, rhywun yn rhoi y tystiolaeth a chi ddim wedi clywed unrhyw beth, ych chi'n gallu uniaethu ag e. Ac eto, maen nhw'n rhoi eu tystiolaeth. A mae hwnna'n frawychus i chi'n meddwl, mae'r prif bethau wedi hesgeuluso, ac i chi'n meddwl, ai diffyg dealltwriaeth oedd e? Neu, neu dydyn nhw ddim wedi profi'r peth. A dwi'n falch dweud, dwi ddim wedi clywed hynny yn ormodol. Dwi wedi clywed e, ac dwi wedi bod yn bryderus ac yn meddwl, wel, beth sydd yn mynd ymlaen fan hyn? Achos yr un patrwm sydd i bob Cristion, fe fydd yr union yr un patrwm, fydd yr un profiadau ond yn cael ei ddangos mewn ffyrdd gwahanol. Mae Paul yn dilyn yr un patrwm yn ei lythyrau at yr eglwysi. Yma mae e'n cyfeirio at yr hyn oedden ni ynghynt, Yna, yr hyn sydd yn wir ohonon ni nawr, ac yna, yr hyn fydd yn digwydd. Mae Paul yn dilyn patrwm yn yr Ysgrythur. Y'ch chi'n gweld yn y bennod yma, yn y drydedd adnod o'r bennod yma yn Titus, Canys yr oeddem ninnau hefyd gynt yn annoethion, yn anufudd, yn cyfeiliorni, yn gwasanaethu chwantau ac amryw felyswedd, gan fyw mewn drygioni a chenfigen, yn ddi-gasog, yn casáu ein gilydd. A dyna i chi ddisgrifiad, dyna be mae Paul yn dweud, dyna sydd yn wir ohono ni. A mi fydd y Cristion yn gallu dweud amen i hynny. Mi fydd y Cristion yn dweud, dwi wedi cael y profiad yna, dwi'n dwi gwybod bod hwnna'n wir ohono i, dyna fel o'n i, dyna'r union fel o'n i. Mae Paul wedi taro'r hoelen ar ei phen. Bob un o'r geiriau yna, annoethion, anufudd, cyfeiliorni, gwasanaethu chwantau, hwnna gyd yn wir, hyd yn oed os oeddwn i'r person allanol mwyaf moesol fuodd erioed, mi fydde'r Cristion yn gallu dweud amen i hynny. Mae hwnna'n wir. Ac yna mae'r darn yma o'r Ysgrythur, mae'n mynd ymlaen Paul i ddisgrifio'r hyn sydd wedi digwydd i ni, hynny yw ein hiachawdwriaeth. Ac yna mae'n cyfeirio at ein hetifeddiaeth ni, yr hyn sydd i ddod. Mae yna batrwm. Hyn oedden ni, hyn sydd yn wir nawr, ac yna'r hyn sydd i ddod. I chi'n gweld yr un peth yn Effesiaid, yr ail bennod, yn yr adnod gyntaf. Dyma be mae'n dweud. A chwithau a fywhaodd efe pan oeddech feirw mewn camweddau a phechodau. So mae'n dechrau fyna. Mae e'n dweud, yr oeddech chi yn feirw, ac yna, i chi wedi cael eich bywhau. Dyma beth sy'n wir ohonoch chi os ych chi'n Gristion, yr oeddech chi'n farw, a mi fyddech chi os ych chi'n Gristion yn dweud, perffaith uh, wir, mae'n gwbl, gwbl wir, mae, mae e mor gywir. Mi roeddwn i'n farw yn ysbrydol, ac yna, fe fywhaodd e fi. Rhywbeth tu allan i fi wedi digwydd, rhywbeth goruwchnaturiol, rhyw brofiad sydd wedi fy mywhau. Ac yna mae'n mynd ymlaen yn yr adnod, yn y chweched adnod, ac a'n cyd-gyfododd ac a'n gosododd i gyd eistedd yn y nefolion leoedd yng Nghrist Iesu. Mae'n edrych ymlaen hefyd at nawr ac at yr gogoniant sydd i ddod. Hyn sydd oedd yn wir, hyn sydd yn wir, a hyn sydd i ddod. Dyna sydd yn digwydd. Thessaloniaid, Mae'r un peth fyna. I ni'n gweld yr un patrwm, 1 Thessaloniaid 1 adnod 9 a 10. Gwrandewch ar hwn. Ga i ofyn wrth i ddarllen y geiriau yma, fyddwch chi'n gallu dweud bod hwn yn wir ohonoch chi? Canys y maent hwy yn mynegi amdanom ni pa ryw ddyfodiad i mewn a gawsom ni atoch chwi, a pha fodd y troesoch at Dduw oddi wrth eilunod, i wasanaethu'r bywiol a'r gwir Dduw. Ac i ddisgwyl am ei Fab ef o'r nefoedd, yr hwn a gyfododd efe o feirw, sef Iesu, yr hwn a'n gwaredodd ni oddiwrth y digofaint sydd ar ddyfod. Dyna i chi ddisgrifiad. Yr oedden ni yn eilun addolwyr, wel, yn sicr, mae hwnna'n wir. O, falle bydd rhai'n dweud oedden ni ddim yn byw yn yr coedwigoedd ac yn addoli darn o bren, na, falle ddim yn darn o bren felly, ond darn gwahanol o bren, materoliaeth ac hefyd ni'n hunan. Mi roedden ni'n addoli ni'n hunan, yn sicr i ni'n eilun addolwyr. Y mae'r byd yma yn llawn addoliad o, o, o'r hunan, ac yna ni wedi dod o eilun addoliaeth i addoli y gwir Dduw. Ac yna beth? I ddisgwyl am ei fab o'r nefoedd. Yr hyn sydd i ddod. O, a fedrwn ni dystio i'r pethau hyn yn ein bywydau ni? Mae yna batrwm yn does? Mae yna batrwm. Nawr, petai chi yn edrych ac yn gwrando ar dystiolaeth rhywun, mi fydde'r amgylchiadau i gyd yn amrywio. Mi fydde fe gyd yn wahanol. Popeth, bron iawn, pob un manylyn arall yn wahanol, ond y prif bethau, mi fydden nhw yno. Wel, mae Paul fan hyn, mae yna ddatganiad yn cael ei rhoi yn yr adnod i ni'n edrych arno heddi, ac yna mae yna ganlyniad i'r datganiad, ac yna mae yna ffrwyth i'w weld o hyn hefyd, i brofi'r peth. Wel, yn gyntaf y datganiad yma. Hyn sydd mor wir am yr efengyl. Hynny yw, y gwir efengyl. Mae o Dduw y daw y cyfan. Mae e'n dod oddi fri. Dyna beth i ni'n ei weld yn yr ysgrythur. I ni ddim yn ei weld e yn ein gwlad ni bellach. Llawer, i ni yn ei weld e, ond dim llawer. Yn y byd crefyddol, y mae e'n yn, yn grefydd sydd lle mae dyn yn ganolog ac o ran y profiad hefyd y mae dyn yn honni, i chi'n gallu gweld bod dyn yn ganolog yn y profiad hefyd. Ond wrth edrych ar yr ysgrythur, yr hyn i ni weld o'r gwir Gristion, y gwir efengyl, mae o Dduw y daw'r cyfan. Ef yw'r awdur ein hiachawdwriaeth. Ga i ofyn hyn, neu, neu dweud hyn, os yw eich crefydd chi yn llwyr ddibynnol arnoch chi, Yna, rhaid dweud hyn, nid yw yr, yr un efengyl ag y dysgir yn y Beibl. Os ydych chi yn dibynnu ar unrhyw rinwedd bersonol, ac fan hyn, i ni fan hyn efallai sydd yn gyfarwydd â chlywed yr efengyl, efallai fan hyn bod angen i ni ofyn i Dduw i'n helpu ni. Helpa fi i weld os yw hyn yn wir ohona i. Achos petawn i'n dweud hyn mewn capeli eraill, capeli nad ydynt yn cyhoeddi yr efengyl, bydde fe'n anodd iddyn nhw, achos falle fydden nhw ddim yn gwrando a, a, ac yn, falle yn ymateb yn ffyrnig tuag at y pethau yma. Ond o leia byddwn ni'n gallu dweud, a ydych chi'n dibynnu ar unrhyw rinwedd bersonol? A bydden nhw'n cytuno 'da chi, ond bydden nhw'n dweud, wel ydw, achos dwi wedi bod yn hyn a'r llall. Ond i ni'n gwybod fan hyn bod hwnna'n anghywir. Ond dyna'r broblem, i ni'n gwybod yn ein pen ei fod yn anghywir, ond a ydyn ni dal i ddibynnu ar hynny? Ga i ddweud hyn, a ydyn ni'n dibynnu ar ein proffes ni? Dyna'r peryg mwya mewn capel efengyledd efalle. I ni, i ni'n dweud dydyn ni ddim yn dibynnu ar ein gweithredoedd da ni, ond i ni ddim yn sylweddoli falle bod ein proffes ni yn rhywbeth ni'n ddibynnol arno. I ni wedi llwyddo gwneud rhyw broffes rhywbryd neu gilydd, ac ers hynny, i ni'n dweud, dwi yn Gristion oherwydd dwi wedi gwneud proffes. Beth yw hynny ond gweithred dda? A ydych chi'n dibynnu ar unrhyw beth i chi wedi wneud? Beth ych chi wedi gwneud ers hynny hyd yn oed? Efallai ers eich proffes. Chi'n meddwl, dwi'n Gristion oherwydd? A chi'n rhestru gwahanol bethau? Efallai eich personoliaeth chi, edrychwch, dwi'n berson hoffus, mae pobl yn fy hoffi fi, efallai. Dydych chi ddim yn tramgwyddo llawer o bobl, efallai i'r gwrthwyneb, i chi'n berson poblogaidd iawn, a does dim gelynion ganddo chi, a, a, a chi'n weddol sicr y bydd Duw yn gwenu arnoch chi ryw ddwrnod. Falle bod chi'n dibynnu ar y ffaith eich bod chi yn ffyddlon iawn i'r cwrdd, yn dod o Sul i Sul, eich bod yn darllen ei air yn ddyddiol. Ond nid dyna dywed Duw yn ei air. Yn barod i ni wedi darllen am ein cyflwr truenus ni. O, peidiwch â dibynnu ar unrhyw weithred dda, achos yr hyn sydd yn wir yn ôl gair Duw yw hyn, nad oes ganon ni unrhyw weithredoedd da yn y lle cyntaf. A'n amlwg dydyn ni ddim yn deall, os fydd 'na rhai pobl yma neu sydd yn gwrando hyd yn oed, sydd yn, yn edrych nôl dros eu bywydau nhw yn meddwl, fues i yn yr ysgol Sul erioed fel plentyn bach yn codi, yn cael fy magu ac yn mynd trwy'r system ac yn mynd fel, fel plentyn i'r ysgol Sul ac yna ar ôl y tyfu lan yn athro ysgol Sul ac yna ar ôl tyfu fod yn athro ysgol Sul yn, yn un o'r diaconiaid, yn un o'r henuriaid, chi clywed capeli Cymraeg yn dweud hyn ar draws ein gwlad ni. Llawer o bobl yn dibynnu, pam? Dwi 'di bod felly erioed, dwi 'di bod yn y capel erioed, dwi 'di bod yn grefyddol erioed, ac felly rhaid bydd Duw yn hapus 'da fi, achos mae 'na bobl dwi'n nabod sydd erioed wedi mynychu cwrdd, a gallen nhw ddim fod yn Gristnogion, ond fi, dwi 'di bod yn mynd i'r capel trwy fy mywyd i, rhaid fy mod i'n Gristion. Ac i ni'n gallu dweud e mewn capeli efengylaidd. Allen ni ddweud, ni wedi bod 'ma trwy'n bywydau ni, ac i ni wedi cael rhyw brofiad efallai, ac dwi'n ddibynnol arno fe, ac dwi'n gallu dweud, edrychwch ers hynny, dyma beth sydd yn wir ohona i. Ond ga i ofyn hyn, a ydyn ni erioed wedi gweld pa mor druenus oedd ein cyflwr ni? A oeddech chi'n gallu dweud amen gyda Paul pan o'n i'n dweud ein bod ni'n annoethion, yn anufudd, yn cyfeiliorni, yn gwasanaethu ein chwantau ni. A ydych chi erioed wedi gweld hyn trwy ras Duw? A oes na brofiad wedi bod y mae'r Arglwydd trwy'r Ysbryd Glân wedi agor llygaid yr enaid i weld eich angen, eich cyflwr? Yna ni'n cael clywed am yr hyn a drefnodd Duw ar ein cyfer ni. Dyna be mae'n dweud fan hyn. Mae'r adnod o adnod 3 sydd yn ddisgrifiad mor gywir ohono ni. Mae'n mynd ymlaen i ddisgrifio'r hyn a drefnodd Duw. Adnod 4 ac ymlaen, mae'n dweud fel hyn. Eithr pan ymddangosodd daioni a chariad Duw ein hachubwr tuag at ddyn, nid O weithredoedd cyfiawnder y rhai a wnaethom ni, eithr yn ôl ei drugaredd yr achubodd efe yn y ni, sut? Trwy olchiad yr adenedigaeth ac adnewyddiad yr Ysbryd Glân, yr hwn a dywalltodd efe arnom ni yn helaeth, trwy, trwy pwy? Trwy Iesu Grist ein Hiachawdwr ni. Nawr, sut, sut allwch chi ddadle gyda'r geiriau hynny? Gallai ddim fod yn fwy clir. Mae e'n dweud nid o weithredoedd cyfiawnder. Nid o unrhyw beth amdano ni. Dim unrhyw beth. Pwy i ni, beth i ni, dim byd amdano ni. Does dim unrhyw, unrhyw elfen ohono ni sydd yn peri ein bod ni'n gallu dweud dyma pam dwi'n Gristion, dyma pam dwi'n credu, oherwydd rhywbeth ohono i. Mae'n dweud nid o weithredoedd cyfiawnder. Amhosibl byddai i ni fodloni Duw, Duw trwy ein hymdrechion ni. I ni oll, fel mae'r Ysgrythur yn dweud, yn dod yn fyr o ogoniant Duw. Mae'r cyfan o Dduw eithr yn ôl ei drugaredd yr achubodd efe yn y ni. Dyna chi elfen arall fydd yn dod mewn i dystiolaeth rhywun. Petai chi'n gwrando ar dystiolaeth rhywun sydd wedi dod i gredu, mi fydde hwn yn elfen bwysig. Yn ôl ei drugaredd yr achubodd efe ni. Bydden ni'n gorfod dweud ni, trugaredd Duw yw'r cyfan. Oni bai am ei drugaredd fydde dim gobeith i fi. Yr oeddwn i yn fy chwantau, yn fy, yn fy mhechod, yn fy anufudd-dod, yn cyfeiliorni, ond oherwydd trugaredd Duw. Dyna beth, petai chi'n edrych ar cref, crefydd ein gwlad ni bellach, bydde hwnna yn llwyr wedi mynd o'r neilltu, bydde ddim yn agos i'r hanes. Mi fyddech chi'n gofyn i rywun, wel, rhowch hanes neu eich bywyd chi, sut aethoch chi i gredu? Ac yn gyntaf, bydden nhw'n meddwl, wel, dwi wedi credu erioed. Dyna'r peth cyntaf, chi'n gwybod yn syth, mae yna broblem, dydyn nhw ddim wedi deall. Ac wedyn bydden nhw'n dweud, wel, dwi des i benderfynu hyn, a des i hyn, a ges i fy mherswadio fel hyn, a, a mi fydde hynny'n dod mewn. Bydde dim trugaredd Duw yw'r cyfan. Dwi wedi gweld fy nhynged, dwi wedi gweld fy mhechod, mae'r cyfan o ras. Ac yna byddwn yn dweud, trwy sut? Trwy Iesu Grist. Dyna'r unig gobaith sydd gen i. Dyna pwrpas Crist yn dod i'r byd, i achub pechaduriaid o afael pechod a'r un drwg, ac fe gyflawnodd e'r cyfan oedd ei hangen. O, mae dyn, ni'n gwybod yn farw yn ei bechod, dan gaethiwed yr un drwg, ac mae gafael yr un drwg mor, mor gadarn. Ond fe ddaeth un i rhyddhau'r pechadur o'r caethiwed erchyll yma, o'r, fel mae'r emynydd yn dweud, o'r carchar tywyll di. Eto, ga i ddweud hyn, petai ni'n canu'r emyn diolch i ti yr holl alluog Dduw, yr, yr, yr bennill yna o'r carchar tywyll di, Rhoes di'n oleuni. Dyna i chi ddisgrifio. Dyna be mae'r Cristion yn gallu tystio. Mae'n dweud, dyna fy mhrofiad i, pan oeddem ni mewn carchar tywyll du. Ond be ddigwyddodd? Trwy dy drugaredd, fe roes di'n oleuni nefol. Be ges i oleuni? Ble ddaeth yr oleuni? O ddifri, doedd e ddim byd i wneud â fi, dim oherwydd pwy ydw i. Roedd y cyfan ohono ti, trwy dy ras. Ac yna ni'n dod at yr adnod yma. Y mae datganiad yn cael ei roed, yn cael ei ddweud, ein bod ni wedi ein cyfiawnhau. Adnod 7, fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef. O, ef sydd yn cyfiawnhau'r pechadur. Dyna chi ddatganiad. Y mae e'n dweud wrth bawb ac wrthon ni, dy fod yn gyfiawn. Er cyhuddiadau'r un drwg yn atgoffa ni o'n pechod, mae e'n datgan ein bod yn gyfiawn. Er efallai ni'n deffro'n teimlo, wel, dwi wedi pechu a dwi wedi methu, y mae'n dweud, yr wyt ti'n gyfiawn. Trwy Iesu Grist, trwy, dy, trwy ras Duw, yr wyt ti'n gyfiawn, yr wyt ti wedi dy gyfiawnhau. Ond sut gall hyn fod? Wel, dyma be mae'n ei olygu. Ac eto mae'n rhyfedd, ond yw e? Mae Duw yn cyfrif ein pechod, pechodau ni yn eiddo i Grist, ac yn cyfrif cyfiawnder Crist yn eiddo i ni. Dyna yn syml yw'r efengyl. Dyna'r syml yw cyfiawnhad. Dyma beth sydd yn digwydd. Y mae Duw yn edrych arno ni, y rhai sydd wedi bod at droed y groes, y rhai sydd wedi gweld bywyd a marwolaeth Iesu Grist, y rhai sydd wedi cael eu golchi yn ei waed, y rhai y mae'r Ysbryd Glân wedi gweithio ynddyn nhw, y rhain oll, y rhain yma, y mae Duw yn datgan oherwydd Crist Iesu, oherwydd be mae Iesu Grist wedi wneud, yr wyf i yn cyfrif eich pechod chi ar yr Iesu, ac yn cyfrif cyfiawnder Crist arnoch chi. Y mae Crist yn cymryd eich bryntni chi, ac y mae'n rhoi ei glogyn o gyfiawnder i chi. Dyna i chi'r Efengyl, 2 Corinthiaid 5:21. Canys yr hwn nid adnabu bechod a wnaeth efe yn bechod drosom ni, fel yn gwnelid ni yn gyfiawnder Duw, sut ynddo ef. Mae'r ysgrythur yn llawn o'r geiriau yma. Dyna beth sydd trwy'r ysgrythur i gyd. Fod Crist yn cymryd ein heuogrwydd ni, ein pechod ni, ac yn rhoi ei gyfiawnder i ni. Amhosibl oedd i ni gyflawni'r ddeddf. Ond dyma beth nath Iesu Grist yn ein lle ni, a dyma beth mae Duw yn cyhoeddi. Y mae e'n dweud eich bod yn gyfiawn. Mae e'n mae e'n gyhoeddiad cyfreithiol, yn dyw e? Y mae e fel mewn, mewn llys barn, y mae e'n dweud, yr wyt ti'n gyfiawn. Sdim ots be mae unrhyw un yn dweud nawr, yr wyt ti'n gyfiawn. Pam? Mae Iesu Grist wedi gwneud popeth er dy fwyn di. Mae dy bechod di wedi mynd nawr, dwyt ti ddim yn euog dim mwy, y mae Iesu Grist wedi cymryd euogrwydd di. Mae wedi hoelio fe i'w groes, mae wedi cymryd y gosb, ar y groes, ac nawr y mae e'n rhoi ei berffeithrwydd i ti. Rwyt ti'n gyfiawn yn Iesu Grist, yr wyt ti'n llwyr gyfiawn, Galatiaid 3, 11. Ac na chyfiawnheir neb trwy'r ddeddf ger bron Duw, eglur yw, oblegid y cyfiawn a fydd byw trwy ffydd. Ga i ofyn, ydych chi wedi derbyn y rhodd o ffydd sydd yn peri eich bod yn gyfiawn yng Nghrist? Ydy hwnna'n rhan o'ch profiad chi? Falle bod chi wedi trio credu yn y gorffennol ac wedi methu a dim byd yn digwydd, ond yna rhywsut i chi'n dweud bod yna rhyw brofiad wedi dod, fe gafoch chi'ch arwain at y groes ac fe ddath rhodd i chi, fe ddath yr, y gallu i gredu, i ymddiried, a rhodd gan Dduw. A ydych chi yn ymddiried yn yr Arglwydd Iesu? Wel, gadewch i ni symud ymlaen at y canlyniad i'r datganiad yma. Mae yna ddatganiad yn cael ei roed. Eich bod wedi'ch cyfiawnhau, wel, beth yw'r canlyniad? Wel, gwrandewch, fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef, yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddol. O, ni'n gweld bod yn hanfodol mai gwaith o ddifri ydyw. Ein bod wedi ein geni drachefn. Ein bod ni'n blant i Dduw, wedi dod yn eiddo iddo, sut? Ein bod ni wedi cael ein mabwysiadu. Dyna beth sydd wedi digwydd. Rhufeiniaid 8:17, Ac os plant etifeddion hefyd, sef etifeddion i Dduw a chyd-etifeddion â Christ, os ydym yn cyd-dioddef gydag ef fel yn cyd-ogonedder hefyd, i ni yn blant i Dduw. Oherwydd yr hyn mae e wedi wneud, yr hyn oll oherwydd y gwaith oddi fri ynom, gwaith yr Ysbryd Glân. Ydyn ni eto yn gallu edrych nôl ar ein tystiolaeth ni ac yn gallu gweld yr olion yma yn ein bywydau ni, bod rhywbeth wedi digwydd, rhywbeth sydd wedi dod i mewn i'n bywydau ni, rhywbeth sydd wedi ymyrryd yn ein, yn ein taith ni, falle bod ni ar hyd taith bywyd yn penderfynu dilyn rhyw lwybr, ond yna fe ddaeth un mewn, fe ddaeth yr Ysbryd Glân mewn a'n rhwystro ni, a'n rhwystro ni rhag mynd lawr ryw lwybr, ac yna fe agorodd ein llyged ni i weld ein pechod ni ac i weld ein bryntni ni, a be nath e? Arwain ni at y groes. Fe blannodd e hedyn o fywyd yn yr enaid, ac fe nath e bywhau yr enaid. Yn peri ein bod yn gallu nawr ymateb i'w air, i wahoddiad i ddod i bwyso arno. Ac nawr bod 'na rhywbeth wedi digwydd, bod yr awydd yna i geisio'r Arglwydd, i ddod ato. Hyn oll yn waith Duw ynom ni. Ac yr holl waith yma'n peri ein bod ni'n blant iddo. Yr hedyn yna wedi cael ei blannu nawr, mae'r hedyn yna, i ni'n rhan o'i deulu fe, i ni'n eti fe, i ni'n blant iddo pan yn dod at Grist ac yng Nghrist, i ni nawr yn rhan o'i deyrnas e, ac i ni'n etifeddion. Hyn sydd yn wir o unrhyw deulu. Mae'r sawl sydd yn aelodau o deulu yn dod yn etifeddion o eiddo'r teulu. Ond be mae Pedr yn dweud yn union yr hyn a ddywed Paul. Gwrandewch, dwi'n cofio, cofio ffrind yn y coleg, oedd cwrdd gweddi bob amser cino uh, yn ystod yr, yr wythnos yn y coleg. Ac uh, yn ystod yr hanner awr honno yn yr cwrdd gweddi, yr oedd un o fy ffrindiau fi yn gweddio Bob dydd, a mi fyddaf yn dyfynnu'r adnodau yma. Gallwch chi ddim gor-ddyfynnu'r adnodau yma. A dyma beth oedd yn ei ddweud. Wel, rhan oedd ddarllen yr adnod 3 ymlaen, ond y darn canol yr oedd yn ei ddyfynnu. Bendigedig fyddo Duw a Thad ein Harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drugaredd a'n hadgenhedlodd ni i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meirw, ac yna dyma beth oedd yn dweud. Hwnna sydd yn wir ohono ni, ni newydd ddweud hwnna, ni newydd esbonio hwnna, gwaith o ddifri oherwydd ei drugaredd, mae e wedi'n hadgenhedlu ni, wedi'n bywhau ni, mae wedi plannu hedyn o fywyd yno ni. A'r holl bwrpas canlyniad hyn, dyma beth oedd e'n dyfynnu bob cwr gweddi, neu bron iawn bob cwr gweddi, i etifeddiaeth anllygredig a dihalogedig, a di-ddiflanedig, ac yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Y rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd i iachawdwriaeth parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. O, dim ond y cyfiawn gall ddod i'r nefoedd. Does dim byd llygredig yn cael mynd i'r nefoedd, mae'r ysgrythur yn ddigon clir o hynny. Does dim pechod, does dim pechadur yn cael mynd i'r nefoedd. Wel, fe fydd pechadur yn mynd i'r nefoedd, ond dim ond pechadur cyfiawn. Dim ond un sydd wedi cael ei olchi'n llwyr lân, dim ond un sydd cael ei gorchuddio'n llwyr â chyfiawnder Crist. Dim ond yr un sydd yn cael ei ddatgan gan Dduw, y mae hwn yn gyfiawn. Sut? Trwy Iesu Grist. Y mae Iesu Grist wedi peri fod hwn yn gyfiawn, oherwydd bod Iesu Grist wedi cadw'r ddeddf yn ei le fe, a fod Iesu Grist wedi cymryd y gosb yn ei le fe. Ond y sawl a gyfiawnheir yn llwyr gyfiawn fel petaent erioed wedi pechu o'r blaen. Dyna safle'r Cristion. Y mae'r Cristion fel petai e ddim wedi pechu erioed. Mae e wedi pechu, ond ger bron Duw, y mae'n edrych fel un sydd erioed wedi pechu. Pam? Y mae e yng Nghrist. Ac felly, gan yn blant mabwysiedig, Yr hyn sydd wedi ei selio yn gyfreithlon. Fe ddatgenir gan Dduw ein bod yn gyfiawn yng Nghrist, ac felly y mae yn gyfreithlon ein bod yn etifeddion hefyd. Dyna'r gyfraith. Os yn gyfiawn, os i ni yng Nghrist, i ni'n blant iddo fe, ac os yn blant, i ni'n etifeddion hefyd yng Nghrist. Mae hyn yn wir yn barod. I ni'n barod yn etifeddion. Fi'n gallu edrych ymlaen at yr etifeddiaeth. Ond fe fydd yn cael ei wireddu'n llawn pan y camwn o fywyd amser i dragwyddoldeb. O, fe fydd yr etifeddiaeth yn cael ei wireddu'n llawn pryd hynny. Dyna i chi etifeddiaeth. Dyma beth sydd o flaen y Cristion. Fe fydd y Cristion yn cael cymdeithas a'i waredwr. Cawn dreulio tragwyddoldeb yn ei gwmni. Cawn ganu ei glodydd. Yno, wrth i ni gamu mewn i dragwyddoldeb ac i, i, i dderbyn o'r etifeddiaeth, yn rhan o'r etifeddiaeth, falle allech chi ddychmygu petai na rhyw lyfr a, a rhyw gyfrol yn ysgrifennu'r etifeddiaeth yn llawr, llawn, pob un, pob un bendith, pob un peth fydd yn dod yn eiddo i ni, fe fydd na balasau yn eiddo i ni yn yr etifeddiaeth yma, fe fydd gymaint o bethau, ond un o'r pethau fydd yno, fe fydd yn dweud pan fyddwch chi'n dod i dragwyddoldeb ac yn cael eich etifeddiaeth, fydd yno, fe sych pob deigryn ymaith. Dyna chi etifeddiaeth. Petai rhywun yn dweud hynny wrthoch chi, dyna etifeddiaeth. Dim un deigryn arall am dragwyddoldeb. Dim un waith. Dim un achos i wylo, dim un achos i grio, dim un achos i'r llygaid lenwi gyda tristwch, neu hiraeth, neu go, gofal, neu, neu bwysau euogrwydd, dim un ohonyn nhw. Fe sych pob deigryn i ffwrdd. Ac yna, yn yr etifeddiaeth yma, ni fydd poen mwyach, fydd dim poen, fydd dim diodde. A gwrandewch ar hwn, ni fydd brwydro a phechod mwyach. Fydd dim rhaid i ni frwydro â phechod. Fydd dim rhaid deffro yn y bore'n flin. Fyddwn ni'n gallu deffro, bydd bywyd yn llawn, bydd yn un diwrnod o berffeithrwydd, ond fydd ddim un profiad, fydd ddim un profiad o fod yn flin, o fod yn grac, yn hunanol, fydd ddim rhaid fi frwydro gyda fy mhersonoliaeth, fydd ddim rhaid fi wneud dim byd o'r fath, bydd y cyfan wedi mynd, fydd dim rhaid fi ddelio â phechod, fe fydd pob un pechod wedi mynd. Dyna'r etifeddiaeth i ni. Yno, mae'n dweud yn yr etifeddiaeth, cawn ddeall pob dim. Fe fyddwn ni'n cael gweld ôl ei law yn llwyr ar ein bywydau ni. Fe fyddwn ni'n gallu edrych nôl ar ein bywydau ni. Ac fe fyddwn ni'n gallu gweld y pwrpasau a'r rhesymau pam ddigwyddodd hyn, pam y tristwch yma, pam yr unigrwydd yma, ac fe fyddwn ni'n gallu gweld y dryswch nawr i ni, ie. Ond dyma i chi ran o'r etifeddiad i'r Cristion, Er bod ni nawr yn mynd trwy amser caled efallai, amser unig, efallai treialon, poenau, beth bynnag yw e, ond yn rhan o'r etifeddiaeth i gwybod, fe fyddwn ni'n deall nes ymlaen. Maes o law, fe cawn ni ddeall. Pan fydd ein hamser ni ar y ddaear yn dod i ben, fe fyddwn ni'n cael ein hetifeddiaeth ni'n llawn, ac fe fyddwn ni'n cael deall y cyfan. Yno, ni ddaw dim byd i ymyrryd ar ein heddwch ni. Ni fydd yr un drwg yn cael sibrwd amheuon i ni. Pan fyddwn ni'n cael ein hetifeddiaeth, fydd Satan ddim yn gallu dod a peri ni ame a ydyn ni'n blant i Dduw, achos fyddwn ni wedi cael ein hetifeddiaeth ni. O, mae'n gallu neud e nawr, a mae angen i alw am nerth, o, helpa fi ddelio gyda mosodiadau'r un drwg, a mae'n sibrwd amheuon i fi. Ond chimod beth? Pan fyddwn ni'n camu dragwyddoldeb, fydd dim un amheuaeth arall. Fyddwn ni yno yn ei weld e wyneb yn wyneb am dragwyddoldeb. Fydd dim byd yn pylu ar y llawenydd. O, ydyn ni wedi cael amseroedd o lawenydd pan ni'n canu emyn ac o, mae'r emyn yn hyfryd. Neu darllen yr ysgrythur, o, mae'n hyfryd. Neu gwrando ar neges, o, roedd hwnna'n galondid i fy enaid i. Ac yna syth ar ôl mae rhywun yn dweud rhywbeth i chi a mae'ch calon yn suddo. Chi roed i cael na? Mae rhywbeth yn eich digalonni chi. A falle bod e'n cymryd sbel i ddod dros y digalondid. Ond chi'n gwybod beth? Pan cawn yr etifeddiaeth, fydd dim byd yn pylu ar y llawenydd. Fydd y llawenydd yn para hyd tragwyddoldeb. Ac fe fydd yn lawenydd perffaith. Fe fydd yn berffaith. Chymod beth arall? Ni fydd dim byd yn newid. Fydd dim newid yn dod ar ein traws i siglo'r cwch. O, mae newid yn digwydd mor aml yn diwedd. Ambell waith mae newid yn, yn beth da. Ond chi'n gwybod beth? Ambell waith yn aml iawn pan mae pethau'n newid, mae'n gallu peri gofid a dryswch ac anha, anhapusrwydd. Ond fydd dim byd yn newid. Fydd y cyfan yn berffaith. Dim syndod bod y cyfaill wedi gweddio bob dydd. Dwi'n gallu clywed yn awr. Dwi'n gallu clywed yn awr yn gweddio. I etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig a diddiflanedig ac ynghadw yn y nefoedd i chwi. Mae'n saff. Mae'n aros i chi. Os ydych chi wedi'ch cyfiawnhau. Os yw yr Arglwydd Iesu Grist wedi marw trosoch a wedi rhoi ei gyfiawnder i chi, os yw'r Ysbryd Glân wedi, wedi plannu hedyn ynoch chi, a mae o ddifri, os yw eich tystiolaeth chi, chi allu dweud, gwyrth ydyw, y mae o ddifri, mae o Dduw, nid fy ngwaith i, nid fy ymdrechion i yw e, ond yr hyn mae Duw wedi wneud, ei waith ef yn llwyr yw e, o'r dechrau i'r diwedd. Os ydw i'n pwyso'n llwyr ar Grist, yna ni'n gallu dweud, y mae e wedi fy nghyfiawnhau i. Ac os yw e wedi fy nghyfiawnhau i, yna mae yna etifeddiaeth i fi, ac y mae e'n nghadw i mi yn y nefoedd. Does dim byd yn mynd i newid y peth. Wel, yn fyr i orffen, y ffrwyth, i ni wedi gweld y datganiad, i ni wedi gweld canlyniad y datganiad, na ganlyniad i ddatganiad mawreddog. Dyna chi ganlyniad anhygoel, ac nawr y ffrwyth. A dyma'r broblem. I ni'n byw mewn oes brawychus yn dydyn ni. Ni'n gallu dweud bron iawn dim byd bellach. Ni ddim hyd yn oed gallu dweud e yn y capel, hyd yn oed petai ddim yn cael ei recordio, byddwn ni'm yn cael dweud e bron iawn yn y capel, achos mae pobl yn dal dig trwy'r amser. Y mae'n wrthyn i gwestiynu unrhyw broffes yn diwedd yn yr oes yma. I, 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 i ofyn i rywun, profwch, gadewch i ni weld, profwch, a yw'r hyn i chi'n ei honni yn wir? Mae'r gwir Gristion, bydde fe'n ddigon hapus da hynny. Mi fydde fe'n dweud, ie, dwi eisiau cael y sicrwydd da fy hunan. A falle fe'n dweud, mae gen i sicrwydd, ond dwi'n fodlon aros, achos dwi eisiau, mae hwn yn mor bwysig. Dyma'r peth pwysica yn y byd. Ac eto i gyd, newch chi gwestiynu rhai, a bydden nhw, o, pa hawl sydd â ti i gwestiynu? Ond yr hyn sydd trwy gydol yr ysgrythur, i ni'n darllen am hyn, yw beth yw gwir plentyn i Dduw. Mae yna rybuddion, mae yna ddisgrifiadau, ceir disgrifiad o'r hyn oedden ni, yna'r hyn mae Iesu Grist wedi wneud trosto ni, ac mae fe sydd yn rhoi y rhodd o ffydd i ni. I'n galluogi yr enaid i bwyso ar fywyd a marwolaeth Crist, a phwyso'n llwyr ac yn unig arno ef. Ond prawf i hyn fod wedi digwydd, prawf o'r mabwysiad. Ceir sawl disgrifiad o'r prawf yn yr ysgrythur, ond i ni'n cael prawf fan hyn yn yr wythfed adnod. Ni wedi darllen y drydedd adnod o Teitus penod 3 o beth oedden ni, yna ni wedi darllen am iachawdwriaeth, yna ni wedi darllen am y datganiad o gyfiawnhad, yna'r etifeddiaeth, nawr ni'n darllen adnod 8 y prawf. Gwir yw'r gair, ac am y pethau hyn yr ewyllysiwn i ti fod yn daer, fel y byddoi'r sawl a gredasant i Dduw ofalu ar flaenori mewn gweithredoedd da, y pethau hyn sydd dda a buddiol i ddynion. Dyma'r broblem. Mi fydd yna lawer yn y byd crefyddol wedi darllen yr adnod yna heb ddarllen adnod 3, 4, 5, 6 a 7. A wedi neidio fan hyn i'r ganol adnod 8 yn dweud, ww, gweithredoedd da. Na, mae gweithredoedd da yn brawf, ffrwyth, ein bod wedi ein cyfiawnhau. Ni ellir gwneud unrhyw weithred fel hyn sydd yn dda yng ngolwg Duw, heb y gwaith o ddifri. Gweithredoedd eraill, dydyn nhw ddim yn werth ysbrydol i neb. Ymdrechion dyn, llawn balchder. Ond fan hyn, canlyniad hyn yw bod ni yn dangos y gweithredoedd da. Chi'n gweld y gair? Bydd ei blaenoriaethau wedi eu gosod ar wasanaethu Duw. Fel y byddoi'r sawl a gredasant i Dduw ofalu ar flaenori mewn gweithredoedd da. A ydyn ni yn ymdrechu ac yn dyheu o gariad, o ddiolchgarwch, nid o reidrwydd bod rhaid i ni, mae hwnna'n rhan ohono fe, Ond dyw e ddim yn faich i ni, i ni am ei wneud e o ddiolchgarwch, ddiolchgarwch ac o gariad. I chi'n gweld y bywyd ynddynt. Y bydd rhain yn dyheu am rodio ar y llwybr cul, yn rhodio ar y llwybr lle bydden nhw'n profi o'i gwmnïaeth, cwmnïaeth y saint. Dyma be fydd yn wir am y, am y rhain sydd wedi eu cyfiawnhau, sydd ag etifeddiaeth. Fydden nhw'n mwynhau cwmnïaeth saint eraill, plant eraill. Dyna, dyna brawf i chi'n mwynhau bod gyda'r saint. I chi'n rhan o'r un teulu, i chi eisiau bod gyda nhw. A dyma be fydd eich blaenoriaeth chi. Dyma sy'n bwysica. Dyma be chi wedi gosod bwysicaf yn eich bywydau. Mae pethau eraill yn eilradd. Cadw'r Sul mor bwysig. O, fyddai cadw'r Sul, mae e'n dod yn flaenoriaeth, dod yn aweithred, dim oherwydd bod rhaid i fi, oherwydd bod fi eisiau. Dwi eisiau cadw'r Sul, mae'n orchymyn i e, ond nawr dwi am ei wneud e. Dwi wedi osod e fel blaenoriaeth mewn gweithredoedd da. Dwi yn rhoi y pethau yma gyntaf i gadw at ei air. Dyma beth dwi am ei wneud, i orchmynion, i gadw at y llwybr cul, nid yn dadle trwy'r amser, o, allwn ni wneud y llwybr chydig bach yn fwy llydan? Ond nid dyna beth yw proffes heddi. Mae pobl yn gwneud proffes heddi ac yna maen nhw'n dweud dwi ar y llwybr cul ond beth am i ni berswadio i wneud y llwybr chydig bach lletach achos i ni yn yr oes modern, i ni eisiau gwneud yn lletach ac ychydig bach yn lletach. Mae'n iawn gwisgo fel hyn, mae'n iawn gwrando ar hwn, mae'n iawn mynd i hyn, mae'n iawn colli'r Sul. Gwyliau, mae'n iawn i ni colli'r Sul, peidio cadw'r Sul ar ein gwyliau ni, mae'n iawn teithio ar y Sul, mae'n iawn anghofio'r pethau, mae'n iawn gweithio ar y Sul, mae'n iawn siopa ar y Sul, mae'n iawn wneud yr holl bethau yma, mae'n iawn esgeuluso amser tawel, sy'm rhaid cael amser tawel bob dydd, i ni eisiau bod tipyn bach fwy llac, dwi'n brysur, mae gen i fywyd prysur, dwi wedi blino, ac yna i ni'n neud y lôn yn lletach ac yn lletach. Nid dyma Cristnogaeth. O, mae'r Cristion yn torri galon pan dyw e ddim yn gallu dod i'r cwrdd ar y Sul pan mae'n sâl. A mae'n gwneud unrhyw beth i cael bod yno. Ac os nad yw e, mae'n gwrando ar y we, ac os does dim we, mae'n darllen, neu mae'n rhywbeth, mae'n gwrando ar tâp, mae'n gwneud unrhyw beth, ond mae'n gosod y dydd o'r neilltu i geisio Duw. Dyna be mae'n gwneud. Mae'n trefnu wyliau misoedd o flaen llaw. Nad oes rhaid teithio ar y Sul, nad oes rhaid colli'r Sabath. Mae e'n paratoi i wythnos e fel bod cwrdd gweddi yno, bod e'n gallu bod yno. Dyna be mae'n neud. Mae cwrdd gweddi nos Iau, mae cwrdd gweddi nos Fercher. Chi'n gwybod nes blwyddyn, i ni'n paratoi e. Mae dyddiadur, dwi'n mynd i prynu un eleni eto, ond pan fydda i, dwi'n gosod nhw mewn, dwi'n rhoi pryd mae'r cwrdd gweddi, bob mis, bob wythnos, be ydych chi'n neud? Dwi ddim eisiau colli'r pethau yma. Dwi ddim eisiau colli cyfle i wrando ar pregethu, cynhadledd, oedfaon pregethu. Dwi ddim eisiau colli peth yma. Pam? I fe achos bod rhaid i ti fod yna. Wel ie, mae rhaid i chi fod yna. Ond chi'n gwybod beth? Dwi'n dyheu am cael bod yna. Dwi yn blaenori'r pethau yma. Maen nhw'n flaenoriaeth yn fy mywyd i. Dwi wedi paratoi'r wythnos fel fy mod i'n neud fy ngwaith fan hyn. Dwi'n neud rhywbeth arall fan hyn. Fel nad oes dim yn ymyrryd. Dyma'r Cristion. Dyma be mae'n dweud. Gwir yw'r gair. Ac am y pethau hyn yr ewyllysion i ti fod yn daer, fel y byddai'r sawl a gredasant i Dduw ofalu ar flaenori mewn gweithredoedd da. O, gwnewch e'n flaenoriaeth! Does dim hyd yn oed eisiau dweud hyn, fe ddyle fe fod yno, os i chi wedi'ch cyfiawnhau, os yn etifeddion, i chi'n paratoi ar gyfer y dydd pan byddwch chi'n ei weld e wyneb yn wyneb, Beth am i ni baratoi nawr, wneud ein bywyd ni yn llwyr yn ôl fe? O, fe fydd yn dyheu gwneud y cyfan er clod i Dduw. Dyna beth yw Cristion, dyna beth ddyle fe fod. Fe fydd yn dyheu am gogoneddu Duw ym mhob peth a'i fwynhau e. Dyna'n pwrpas ni ar y ddaear. Ond sylwch hwn, ond hefyd fe fydd yn gwneud hyn er lles eraill. Bydd ganddo faich am eraill, y pethau hyn sydd dda a buddiol i ddynion. Mae e am fod yn lles i eraill. O, mae gan Paul baich dros y pethau hyn, a baich dros Titus. O, Titus, cadwa'n ffyddlon. Cadw'r neges yma yr efengyl. Mae'n dweud adnod 8, y gwir yw'r gair, ac am y pethau hyn yr ewyllysiwn i ti fod yn daer. O, o na fydde na pobl yn fwy taer. Gwir yw'r gair, does dim gair arall, does dim crefydd arall, does dim barn arall. O, fydde'r pobl yn y gwlad ni heddiw'n dweud, o, ma chi, dyma i chi pobl caled, e, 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 cul, yn dweud does dim barn arall. Na, does dim barn arall i gair Duw, mae gair Duw yn ddigon clir. Fedra i ddim dehongli'r gair mewn unrhyw ffordd arall. Mae e'n blwmp ac yn blaen, mae e'n ddu ac yn wyn. Mae e'n dweud, gwir yw'r gair ac mae'n rhaid fod yn daer dros y peth yma. Mae'n rhaid i ni bledio â phobl. Ac mae'n dweud wrth Titus, bydd daer, bydd yn ffyddlon, mae'r gair yma'n wir ac yn haeddu pob derbyniad. Paid â bod yn ofnus. O, bydd yn bendant, cyhoedda'r gwirioneddau hyn. O, fe fydd pobl am dy dawelu. Fe fydd pobl yn dy gyhuddo bob math o bethau. I dweud y gwir, fyddi di ddim yn boblogaidd o gwbl siŵr o fod. Ond bydd daer. Dweud y gwir. Mae'r gair yma yn wir, cyhoedda'r efengyl. Mae'r pethau yma yn paratoi ni ar gyfer ein hetifeddiaeth ni, pan fyddwn ni'n camu i dragwyddoldeb. Rwy'n gael ofyn i chi, ydych tystiolaeth chi yn unol â gair Duw? Ydych chi wedi gweld eich pechod? Ydych chi wedi bod at y groes a gweld beth mae Crist wedi wneud trostoch chi? Ydych chi wedi derbyn y rhodd o ffydd i gredu ac ymddiried? Ac os felly, chi'n gwybod beth sy'n wir? Chi wedi'ch cyfiawnhau. Chi'n gyfiawn yng Nghrist. A chi'n gwybod beth sy'n wir ohonoch chi? Chi'n etifeddion. I chi'n blant i Dduw, fe fyddwch chi'n cael etifeddiaeth anhygoel sydd yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Felly, felly, dangoswch e trwy'ch ffrwyth. Byddwch yn ffyddlon i Dduw ac i weithredoedd da, i fyw fel yr Arglwydd Iesu Grist ei hun, fel gwedi ein cyfiawnhau trwy ei ras ef, yn gwneud yn etifeddion yn ôl gobaith bywyd tragwyddol. Gadewch i ni weddïo. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras. I ni yn diolch am waith yr Ysbryd Glân. I'n diolch am waith yr Arglwydd Iesu Grist ac i ni yn diolch am dy waith di fel ein tad nefol. Yn diolch am y drindod, am bod yn gallu gweld ôl gwaith dy law ar ein heneidiau ac yn gofyn y byddwn ni'n cael gweld mwy o hyn, yn cael gweld gwyrthiau o'n blaenau ni yma ac yn ein gwlad unwaith eto. Trugarhau wrthym, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 288. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau i gyd yn afon Calfari. 288 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydded i ras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.